Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir Yumak'la Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu önümde görmüş olduğunuz atkı modelinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Atkımızı şöyle yakından modelimize bir bakalım. Gerçekten çok şık, çok güzel bir modeli var. Şöyle ben böyle ebruli bir iple çalıştım. Siz isterseniz tek renk ipliklerle de çalışabilirsiniz. Tüm bebe yünleriyle olur. Koton ip, bebe yünü, yani elinizde ne varsa hepsiyle olur arkadaşlar. Ben yetişkin olarak çalıştım. 1 metre 80 santimlik bir ölçüm var ve 1,5-2 yuma yakın ip kullandım. İpimi de şöyle göstereyim. Ben BİM'den almıştım arkadaşlar ipimi. Böyle değerlendirmek adına da kullanmış oldum. Ören Bayan'ın Favori Babes'i %100 akrilik, 100 gram 230 metrelik bir ip arkadaşlar. Dediğim gibi 2 yuma yakın çalıştım. 2 yumağınız olduğunda böyle bir atkı çalışabilirsiniz. Bu genişliğimde 15 santimlik bir genişliğim var. Daha geniş isterseniz daha geniş başlangıç kısmını zaten videonun içerisinde söylüyorum nasıl yapmanız gerektiğini. Başlangıç kısmını o şekilde yapabilirsiniz. Daha geniş yaparsınız, daha dar yaparsınız. Yine onu da belirtiyorum. Hani yeni doğan için nasıl yapmanız gerektiğini, işte yetişkin için nasıl yapmanız gerektiğini yine videomun içerisinde bulabileceksiniz. Tığ olarak da 4 numara bir tığ kullandım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, ipime uygun 7 numara 4 milimlik bir tığ kullandım. Modelimiz gerçekten çok basit bir model. Hemen böyle bir günde örüp çıkabileceğiniz çok şık bir model arkadaşlar. Şimdi isterseniz modelimizin yapımına geçelim. Geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızda da destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize kolay. Evet, atkımızın yapımına geçiyoruz. Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. İlk zincirimin, bakın ilk çekmiş olduğum birinci zincirime tığımı takıyorum. Ve burada bir tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 kere de çıktım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum yine. İpimi doluyorum. Bakın tam şu noktada şöyle ikili bir ilmeğim var. Burada şöyle yakından bakın. Şöyle baktığınız zaman zaten elinizde net bir şekilde gözükecektir. Buraya batıyoruz. Şöyle biraz uzatıyorum ve iki kere de çıkıyorum. Yani trabzan yaptım. İkili trabzan yaptım. Yine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Yine bakın hemen bu 3 tane zincirimin hemen dip kısmında şöyle ikili bir ilmeğim var. Zaten elinizde dediğim gibi örgünüz elinizde çok daha net anlayacaksınız o kısmı. Evet, trabzanımı yaptım. Yine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Buraya yine bu 2 taneyi alıyorum. Trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Ve batıyorum. Trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çektim. Tekrar dibine geldim ve trabzan yaptım. 3 tane zincir çektim. Dibine geldim ve trabzan yaptım. Şimdi kaç tane yaptık? Bir bakalım. 2, 4, 5, 6 ve 7. Eğer yeni doğan için hazırlayacaksanız arkadaşlar 6 tanesi yeterli gelecektir. 1-2 yaş yapacaksanız 7 tanesi yeterli gelecektir. Yani genişliğini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben 9 tane yapacağım. Şöyle 3 tane daha çektim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 8 ve 9'uncuyu da yapıyorum. Evet, kaç tane tekrar bir sayalım yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane hazırlamış oldum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Ve bu yuvaların bakın şu halkalarımın içerisine, tam halkanın içerisine bir tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer halkaya geçiyorum bakın buraya. Buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Bir, şu oluşturmuş olduğumuz halkalar, yuvarlaklardan hani trabzan yapıyoruz ya arkadaşlar, bu kısımlar. Bir, 2 tane trabzan yaptım. Evet, şimdi bir tane zincir çektim. Yine geçiyorum yandaki halkaya. Buraya da yine 2 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2. Bir tane zincir çekiyorum.
Tekrar halkamın içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir zincir. Yine halkamın içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir zincir. Halkanın içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir zincir. Tekrar halkanın içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bütün halkalarımızın içerisine ikişer tane trabzan yapıyoruz. Aralarda da bir tane zincir çekmeyi unutmuyoruz. Döndürüyorum. Son halkamın içerisine geldim. Yine buraya da 2 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ikili trabzanımı yaptım. Evet, döndürdüm. 3 tane zincir çekiyorum. Yine şu boşluğa bakın, 2 tane trabzanımın arasındaki boşluk. Direkt boşluğa yapıyoruz. Şurada bakın, boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Burada 2 tane trabzanım olmuş oldu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şurada 2 tane trabzanım var. Bu 2 trabzanımın yine şu boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Atlamış olduğumuz şu boşluk, bakın 2 trabzan arasındaki boşluktan bahsediyorum. Şöyle, burada 2 trabzan, burada 2 trabzan ve arasındaki boşluk. Yani bir zincir çekmiş olduğumuz kısımlar arkadaşlar. Oraya geri dönüyorum. Şöyle boşluğa batıyorum. İpimi aldım, uzattım. Tekrar ipimi doluyorum. Aynı boşluğa bir tane daha batıyorum ve uzatıyorum. Burada 5 tane tığımda ilmeğim var. Bu 5 ilmeğimin 4'ünü tek seferde çıkıyorum. Kalan 2 tanesini de yine tek seferde çıkıyorum. Yani 2 de çıkmış oluyoruz. Bir tane zincir çektim. Şimdi geliyorum buradaki 2 tane trabzanımın olduğu yere. Bu 2 trabzanımın arasındaki boşluğa, şuraya bir tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Bakın buradaki boşluğa, yani bu bir tane zincir çekmiş olduğumuz boşluğa geriye dönüyorum. Batıyorum, uzatıyorum ipimi. Tekrar ip alıyorum. Aynı boşluğa tekrar batıyorum ve uzatıyorum. Buradaki 4 taneyi tığımdan tek seferde çıkardım. Kalan 2 taneyi de bir çıkarıyorum. Ve bir zincir. Evet, yine bu 2 tane trabzanımın ortasına, bakın boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Bu bir zincir çekmiş olduğumuz yerdeki boşluğa geriye dönüyorum. Uzattım. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum ve uzatıyorum. Bir zincir. Evet, şimdi bir tane zincirimi çektim. En sondaki, yani sıra sonundaki ikili trabzanımızın ortasına 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Sıra başlarında ve sıra sonlarında bu 2 tane trabzanımız yukarı doğru sürekli olacak. Döndürüyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Ve bu 2 trabzanımın orta noktasına bir tane trabzan yapıyorum. Evet. Evet, yine bir zincir çekiyorum. Şimdi burada bakın 2 tane yine çapraz bir şekilde trabzanım mevcut. Bunun hemen orta noktasında yine, bakın orta noktasına yine batıyorum ve trabzan yapıyorum.
İpimi doluyorum. Yine bir zincir çekmiş olduğumuz bu boşluğa geri dönüyorum. İpimi aldım. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa geri döndüm. Aldım. Tığımda 5 tane var. 4 tanesini çıktım. Kalan ikisini de beraber çıkıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi burada 2 tane, bakın yine 2 tane çapraz bir şekilde trabzanım var. Bu ikisinin orta noktası. Bakın orta, ilmek değil, şu boşluk. Orta noktasından batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Geriye dönüyorum. Bu boşluktaki boşluğa şaşırdım ben de. İpimi doluyorum. Boşluktan ilmeğimi alıyorum. Tekrar ipimi doluyorum ve boşluktan tekrar ipimi alıyorum. Tığımda 5 tane var. 4 tanesini çıkarıyorum. 2 tane kaldı. İkisini de bir çıkardım. Bir tane zincir çekiyorum. Bu aralardaki bir zincirlerimizi unutmayalım. Yine buradaki çapraz şekildeki trabzanımın, 2 trabzanım orta noktasına trabzan yapıyorum. Boşluğa geri dönüyorum. Uzattım. İpimi aldım. Tekrar batıyorum, uzatıyorum. 2 çıktım. Tığımda 2 var. Tek seferde topladım. Ve sıra sonuna kadar ilerliyorum. Boşluğa. Evet, bakın sıra sonundaki bu 2 tane olan trabzanımın bir zincir çekiyorum. Tam ortasına yine 2 tane trabzan yapıyorum. Başlarken ve son bitişirken biterken ki 2 trabzanımız sabit. Oraya işlem yapmıyoruz. Sadece trabzan olarak devam ediyoruz. Bakın zaten modelimiz kendini belli etmeye başladı bile. Dediğim gibi ben Ebru'lu olarak çalışıyorum ama sizler tek renk olarak çalışabilirsiniz veya böyle daha geçişli ipler var. Onlarla da yapabilirsiniz. Ben ipimi BİM'den almıştım. Değerlendirmek için de böyle güzel bir atkı modelini tercih ettim. Sizin de elinizde bu tarz ipler varsa değerlendirebilirsiniz. Evet, 3 tane yine zincirimi çekiyorum. Bu 2 tane trabzanımın orta noktasına yine 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi bu sıra bir tane trabzan yaptım. Zincirimle birlikte 2 tane oldu. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bu sırayı da göstereceğim. Sonrasında zaten devam edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu 2 tane trabzanımın ortasına bir trabzan yapıyorum. Buradaki boşluğa da dönüyorum, batıyorum, ipimi doluyorum, tekrar batıyorum ve 2 kere de çıkarıyorum. Buradaki bu 2 trabzanımın orta noktasına batıyorum. Trabzan yapıyorum. İkili trabzan. İpimi doladım. Boşluğa girdim. Uzattım. Tekrar doladım. Boşluğa girdim. Uzattım. Dördünü bir çıktım. Kalan ikisini de bir çıktım. Evet, bir zincir. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekiyorum. Bu sondaki 2 trabzanımıza da tam ortasına 2 tane trabzan yapıyorum. Burası sabit. Döndürüyorum. 3 zincir ve aynı bu kısma bir tane trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber 2 tane trabzanım oluyor. Bir zincir çekiyorum ve işlemlerimizi aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne kadar öreceğim? 1 metre 80 santim öreceğim. Eğer yeni doğan için hazırlıyorsanız 80-90 santim gibi hazırlayabilirsiniz. 1-2 yaş için yapacaksanız 1 metre, 1 metre 20 santim gibi. 5-6 yaş yapacaksanız 1 metre 30, 1 metre 40 santim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Uzunluğunu ne kadar uzun istiyorsanız o kadar tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi yine genişliğini de aynı şekilde. Şimdi isterseniz atkımızı tamamlayalım. Gelelim. Evet, atkımı tamamladım, bitirdim. Çok güzel, çok şık, böyle yumuşacık bir atkımız oldu arkadaşlar. Yani hemencecik bitebilecek, böyle bir günde örüp tamamlayabileceğiniz bir model oldu. Başta tanıtımda kaç ip gittiğini söylememişim. 1,5 adet yumak kullandım. 1,5 yumak kullandım arkadaşlar ben bu ölçülerde. Ve tamamlamış oldum. Yani 2 yumağınız olduğunda böyle yetişkin bir atkısı örebilirsiniz. Şimdi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapan herkese ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.